let Tay know. When I get up all in ya, we can hear the angels calling us, and we can see the sunrise before us. And when I'm in that thing, I make that body say. Selamat pagi, perkenalkan saya Nur Aini sebagai asisten apoteker. Ada yang bisa saya bantu? Pagi Mbak, saya mau cari obat untuk batuk pilek Mbak. Oh iya, duduk dulu Mbak. Untuk obatnya hanya untuk obat batuk pilek saja atau ada keluhan lain? Ada Mbak, batuk, pilek, pusing, dan badannya pegel-pegel. Untuk batuknya batuk berdahak atau batuk kering? Batuk berdahak Mbak, batuknya itu kayak ada lendirnya tapi susah keluar. Oh iya, batuknya sudah berapa lama? Kurang lebih 3 hari ini Mbak. Oh iya, untuk obatnya mau yang sirup atau mau yang tablet? Tablet aja Mbak untuk saya sendiri kok. Sebelumnya sudah minum obat belum? Belum Mbak. Oh iya, obatnya ini Alsiron, bisa untuk pilek, batuk berdahak, pusing dan tidak enak badan. Mau sekalian nambah vitamin untuk menambah daya tahan tubuh dan mempercepat penyembuhan. Tambah vitamin sekalian nggak apa-apa Mbak. Untuk aturan minumnya bagaimana ya Mbak? Untuk obat batuk pileknya, aturan minumnya diminum 3 kali sehari, sekali minum 1 tablet, diminumnya sesudah makan. Dan untuk vitaminnya diminum sehari 1 kali, diminumnya juga setelah makan. Obatnya ada efek sampingnya tidak ya Mbak? Untuk obat batuk pilek, efek sampingnya setelah mengonsumsi obat menjadi ngantuk. Kalau untuk yang vitamin nanti, kalau minum vitaminnya sebelum makan perutnya jadi perih. Ini kan baru bulan puasa Mbak. Terus obat batuk pileknya tetap diminum sehari 3 kali atau sehari 2 kali aja ya Mbak? Diminumnya tetap 3 kali sehari ya, diminumnya waktu sahur, buka puasa, dan sebelum tidur. Harganya berapa ya Mbak? Untuk harganya jadi 22.000 ya Mbak, sama dikurangi dulu makanan gorengan, makanan manis, dan minum es. Oh iya Mbak, ini uangnya ya Mbak ya? Ya, uangnya pas ya, ini obatnya semoga sembuh. Terima kasih.